Makinemizin görüntüsü bu şekilde. 6 lira attık. Misli deyip start diyoruz. Dönmeye başlıyor. Döndükten sonra 3 kutu için 3 tane buton hakkımız var. 3 diyoruz. Şu an bilemedik. Misli verip devam ediyoruz. Şu an yakaladık. 5 lirayı hemen yukarı yazdı. Devam edelim. İstersek mislini 20 misline kadar çıkarabiliyoruz. Ben hep birde oynuyorum. Makinemizin bonus özelliği var. Bonus olduğu takdirde daha büyük meblağlar kazanılabiliyor. Şu an bonusa girdi. 1 ve 3 tuşlarıyla sağ sol yapıp 2 ile seçiyoruz. 2 10 lira kazandık bonustan. 17 liramız oldu. 5 ve 5'in katlarını bilet olarak alabiliyoruz. İkimizi de oynayıp